TTAADC ni haphangni twi kaisa belai kheno jwngjalo kalaijak Belbari, Ardibolo khopjak kaisa para sinimung Gopai tei Belbari Gopinath hinwi sijaknai para belai khe thangna himnani belai khe bekua kalaijak lukurok. Kwbangma sorkar phaio, kwbangma thango phaio, kaisa phano khairoknai kwrwi o lukurok. Tai tabuk TTAADC haphangni bubagrani naikolmung phaima bai omo hai khe kaisa samung rwi lama swnamwi tongkha. Painani digi thangwi tongkha, lukurok belai kheno tongthokjak, belai kheno khatungjak lukurok. Oroni lukurok tamo hwnwi kok sakha khwnai naidi lukurok TRN TV ni bisingtwi. Bahai rok wnglaikha? Borok salaino songsodon wngwi swnam laikha na. Tini simi se wngkha? Tini simi se wngkha. O, bwswk bosor pore abo tini omo hai khe mankha? Bwkha sa sasibani o je lama twi hinkhe bahut bosor wngjak no. Onek bar phaikha hinwi khwnao, karon phaio thango abo hai wnglaimang, kese kereng wnglaimang, tini se jora tini khe soi soi da chengjakha tini. Tini khe salai bujilai no chenglaikha. Lama. Khe tabuk pul mansinai. Pul mansinai, tabuk pul chengwi tongo. Bo ha, ako rajya sorkar aro ADC government, bo government tini o nwng omo estimate khai omo hai khe budget khai rwkha. Omo to ADC government no budget rwkha, omo tangjagwi tongo. TTAADC haphangni twi tangjakha. Tangjak. O, bahai rok wngjakha tini lukurok oro, o je lama mama. Khatungjagwi tamnai tongthokjagwi mani ang niji se sarani bam kun hai kwrwijak no hota tongthokmani. Bwswk bosor wngkha na o lama kwrwi abo bridge kwrwi? Lama kwrwi omo onek agini kok. Salai phaimang, salai phaimang tini se. Agi phaio thango ma khe mang lama rwya jaga malik rok kisa tamjani salai sanlaio manlaio ama hai rok wnglai tongmani bagwi achukjak yang tongma ta samung. Tini khe yang yang salaiwi jehetu bubagrani twi dulbung bai teisa borok rok bujiman twi gosigana hinwi khaio ta. Belai khe tongthokjak. Belai khe tongthokjak.